sama dia, lu jatuh cinta gitu, ih. Aduh, Nyak. Kan dulu deh ayah bilang, ayah nggak pantas sama dia. Loh, memangnya kenapa? Si Titin kurangnya apa sih? Ya nggak kurang apa-apa sih. Cuman ayah nggak naksir. Nggak naksir? Yang ini lu nggak naksir? Yang itu lu nggak naksir? Habis siapa yang lu taksir? Ma, Fatimah. Hah? Ada apa ya? Halo? Telat yuk. Ayo, yuk. Was. Oke. Fatimah. Ma, Fatimah. Ya. Pok Fatimah. Pok Fatimah. Ada apa sih? Ini bang, si Manap kecelakaan. Hah? Motornya sambar taksi. Kecelakaan? Iya, mati. Keadaannya sekarang bagaimana? Gak tahu deh bang, bagaimana keadaannya. Yang jelas sudah dibawa ke rumah sakit, masih kelenger lagi orangnya. Mati. Aduh, ngapa ta, Jos? Kok nyikot-nyikot terus loro toh? Lu tuh bego ngomong dari tadi mati-mati melulu. Nyari siapa toh, Mas? Pok Fatimah. Wo, Mbak Fatimah. Tadi pergi sama temannya ngaji. Sekarang begini aja deh. Lu aja ke rumah sakit. Ke sana. Biar nanti kabarin Fatimah biar gua sama si Polo. Ya? Kalau gitu saya jalan duluan ya, Bang ya. Iya. Ambil sepeda. Sepeda? Iya. Wah, mbok naik motor toh, Bang. Bang Mama tuh punya motor ditaruh di gudang nggak pernah dipakai. Ya, Jos? Iya. Lo ngerti? Hemat biaya, hemat energi. Udah, lo jangan banyak ngomong deh. Hah? Lo ambil sepeda, lo boncengan berdua ke rumah Pak Ustadz. Ntar gua susul. Ya, ya. Ayo, ayo, Jos. Keluarganya Pak Manap. Saya istrinya Pak Dokter. Begini ya Bu ya, Bapak sekarang belum sadar karena mengalami gegar otak yang cukup parah. Jadi Bapak harus dirawat dulu. Tapi boleh ditunggu kan Pak Dokter? Oh boleh, boleh. Nanti Pak Manap kita antar ke perawatan, Ibu boleh tunggu di sana. Silakan Bu. Jadi kan besok si Titin kemari? Iya, Nyak. Kalau dianya bisa. Bagaimana? Lu udah ceritain sama si Titin kalau Nyak mau mungut bantu dia? Nyak malu-maluin. Biar aja Bang Mamat sendiri yang bilang sama si Titin. Bener juga, Mat. Besok kalau si Titin kemari, lu bilang deh sama dia, lu jatuh cinta gitu, ih. Aduh, Nyak. Kan dulu deh ayah bilang, ayah nggak pantas sama dia. Loh, memangnya kenapa? Si Titin kurangnya apa sih? Ya nggak kurang apa-apa sih. Cuman ayah nggak naksir. Nggak naksir? Yang ini lu nggak naksir. Yang itu lu nggak naksir. Habis siapa yang lu taksir? Apa lu ngarepin si Manapati? Terus lu kawinin jandanya? Gimana, Mat? Apa mestinya yang ngebilangin si Titin? Ah, udah deh, Nyak. Jangan ngomongin dia aja. Aja jadi pusing, puyeng tujuh keliling. Mau kemana lu? Sholat Isya. Alasan aja. Mak. Bapak kok belum bangun sih, Mak? Bapak masih pengen tidur. Sidik doain Bapak ya, biar cepet sembuh. Ide sholat sana, ambil wudhu. Apa lu ngarepin si Manapati? Terus lu kawinin jandanya? Bapak nggak apa-apa. Sini takut, Mak. Jangan takut. Sidik berdoa aja deh, Mak. Kagak usah pegang Bapak, ntar Bapak tambah sakit. Merdu ta? Merdu loh. Ganggu orang tidur aja loh. Lah turu terus kok. Ganggu orang senang aja. Turu meneh. Malah joget. Joget. Mau bobengan. Jantung gua bisa copot tuh. Ya. Kas!